Imivalo ndaqalisa ubuchule, ndabalasela ngomculo, and iphupho lalo mculo kudala ndiphila kum. Esi siphiwo salo mculo kudala sihleli kum. Khandingeke ndihloyele la mava angelapha kuni, khandisondeze ezi zithulu, ndiziqoqe indlebe ngepeni, zingaphoswa ngulo mbongo. Ndiyazazi ndibongela bani, ndingakulibalanga fanze mntangam, ndizakubonga ngani. Igama ndingu-Ilo the Big Guy, ndingukhwetshube, ndingukhanga, ndingundikhulele. Ndavela ngamandla kwintombi yamaSukude, komkhondwana, komdlahle phezulu. Ndifuna uphefoma le ngoma ithi uba Nkosi uzube nam. Injongo yale ngoma is that ndifuna wonke umntu olapha xa ekhona ukuyolala athandaze athi, "Nkosi uzube nam." Ophumayo ophinde evasithi ayicele iNkosi zibe naye noba ubhekaphi. Khayidlale brake sibone uba ithini, yeah. Ya, Nkosi, sicela ube nathi kula mahlandenyuka le ndlela. This is Ilo the Big Guy. Nkosi, sicela uzube nam. Nkosi, sicela uzube nam. Kule ndlela ndiyithathayo iyonyuka. Kule ndlela ndiyithathayo iyonyuka. Nkosi, sicela uzube nam. Nkosi, sicela uzube nam. Kule ndlela ndiyithathayo iyonyuka. Kule ndlela ndiyithathayo iyonyuka. Uthi ndiyathatha imithwalo ndibhekele emazweni, ndisokole kakhulu, ndingananto esandleni, ndishiye endlini kungekho kutya, ndizibexabesini nomthwalo ndithwele inzima uhlela apha ematheni. Ndithandaze kakhulu, Nkosi ndicela undithethelele, iingxaki zam ziyatshisa zinguphelepele, ndikhulwa amandla wokusebenza ndiyiteletele, akukho ntsimi ndizayilima mafelefele, ukuze mfike ekhaya ndiphethe kumele ndiqiniseke, ndenze sure ndiyathandaza ukuze ndivikeleke, kude kusebenzeke, ndiphehlelele, ndithethelele, xa ndifike ekhaya kukho mnandi, sonke sigqibeleke. Nkosi, sicela uzube nam. Nkosi, sicela uzube nam. Kule ndlela ndiyithathayo iyonyuka. Kule ndlela ndiyithathayo iyonyuka. Nkosi, sicela uzube nam. Nkosi, sicela uzube nam. Kule ndlela ndiyithathayo iyonyuka. Kule ndlela ndiyithathayo iyonyuka. Sekukade msabalaza kubi msasalaza, icebo labo lophefoma liyashabalala, akukho lula ukususa indlala, iyadlondlobala, iba namandla nangakumbi nengethuke kusasa. Ndiwenzile namalinge, ndiyabhacela usasa akaphenduli nge-350 bomi indlala isasa. Sambichaza nge-event organizer zitha zinamali, awukazukhula ngelo mculo xa ndingakubhatali. Wena Thixo uthuleleni, ndenza ngekhathali, ne-event organizer uzenza ngakhalali, ndizoxabele eqongeni ndenze kube mnandi. Nkosi, sicela uzube nam. Nkosi, sicela uzube nam. Kule ndlela ndiyithathayo iyonyuka. Kule ndlela ndiyithathayo iyonyuka. Nkosi, sicela uzube nam. Nkosi, sicela uzube nam. Kule ndlela ndiyithathayo iyonyuka. Kule ndlela ndiyithathayo iyonyuka. Nkosi, sicela uzube nam. Nkosi, sicela uzube nam. Kule ndlela ndiyithathayo iyonyuka. Kule ndlela ndiyithathayo iyonyuka. Yeah. I go by the name of u-Ilo the Big Guy. Ngena ku-Facebook, ungene ku-TikTok, usearche the very same name, u-Ilo the Big Guy. Telefoni, I know the big guy ngoku. I know the big guy. Follow, follow ngoku. I know the big guy. A Y.